Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan lata nakapa sa 81st year high school ni Gabriel. Banag, anagladingitan unay ti inana. Nagtultuloy mat ti panagbalin ang working student ni Tricia. Tapno adabusbuson na nga agadal. Iti may sangal daw, adda kinid daw ni Nana Salome kan ni Madam Pasita nga amuda. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawa sa napauluan. Sakripisyo. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Madam Pasita, mabalin ka di asika ti mangsalda iti dagaken balay mi. Anya? Ne, apa yun, Salome? Anya ti mapampanunot mo? Apa nga isaldam matan ti dagakan palayo? Diyak kumakayat nga aramidan ti kastoy, madam. Ngam kayat ko lang amin unay amakalpas iti panag-adal ti anak ko. Uray, agpatinggala ang iti 4th year high school. Nga mapay amasapol nga isaldam ti sanikwayo. Nang runa ti balayo. Sa dino nga ti pagnaagdan yun bilang. Dakkel ngamin agatad ti kasapulan ti anak ko, madam. Ijay sentro ti kayat na pagtuluyan. Agkasera, gaputa adayo matunay dito lugar tayo. Numinalam nga agawid. Salome, kayat ka atulungan. Mabalin ko matkat di asaldaan ti dagakan balayo. Ngam, kasanunton, sa dino ti pagyanam. Isyakton ti mga ramid iti pamuspusan. Tapno adda pagyanak, madam. Pangaasim ko tapat ganak iti dayto akid kidawaken ka. Uray inutag nga isubli ti kwarta apang isaldaak. Patsak nga igaeden ti anak ko ti agadal. Bareng makalpas tumet laeng, aging ga iti kolehyo. Unay kan, Salome, ading ko. Naluk ng unay ngamin ti pusom iti dayjay ang anak mo. Insaldam kit din ti kakaisuna sa nikwayo iti day di asawam. Apay, panagkunam ka day, kat igad ni Gabriel ti panagadal na. Hawan, ay. Agtaler ka kiti anak ko, manong. Nagkarikanyak sakbay anapan iti sentro. Igaed na kanu ti agadal, gaputa maasyanan kanya. Ay, jak amaw. Ngam saan akasta ti marikriknak. Amangan kid din wag bulbulak-bula ang dayjay nga ubeng. Isu akayat na ijay. Ikan tayo kumay ti gundaway ni Gabriel, manong. Ang mga nupod nung agbalbaliwan. Barang igaed na batan ti agadal. Ano sandak kumapayla ang akabalay. Uray, kuskus sila panak ni ipagdalhin. Nagmayat gayam ti kastoy abiyag, Daniel. Nagmayat ti aginom iti adong arak. Wen Gabriel, mga yabak pa iti babae ta table ta. Masapol nga damat ka table ta dito ya. Sige, mga yab ka. Ado ti kwartak. Siyak ti makamu. Rumbang lang nga. Laglagi pa, akinaduaan ka lang dito yung sentro. Wen, di kag tanag. Enjoy life lata. Manumot na bulan sipod na panagadal ni Gabriel nga anak mo ijay sentro, Mari Salome. Si marungkar ka din kan ka. Saan pa'y nga rodmare? Kailiw kumutan ti anak ko. Awan mo't ngamin kwartak amapan mang sarungkar kan kuana. Kasano nga, main? It-itad mo maamin latan ti sapul mo iti anak mo. E dito tagistay impabalon mo amin ti kwarta nang isalda am iti dagakan balayaw. Agkaraawag mo't ngamin nga awanan usaran na. Nagngingina ka no ngamin unay dagiti magatang ijay. Masapul amaamwam mo tipod no akasasad na ijay, Mare eh. Pasensya ka na. Atapag aluklukon na kan ti anak mo. Ha? Imposible na ibus ng ti kwarta no awan sa balay nga aramidan na. Umay kan, Daniel. Aginom tamanan. Ado ti anak kan pulutan aginatang ko. Ay wala, Gabriel. Nagmayatan ti kastoy. Apag-ring talaeng. Aginom ka nagpulutan tamanan.
Isungarod na bumangon kanitan. Aginom ko nagpulutan tamanin. Abay, ado ka di pa ti kwartam? Apay nagadulat ta tigat gataang mga abastota. Medyo pasitan. Ang awagak tumanan ni nanang tay bagak nga adu dagiti ka sa pulak. Ibagak nga adu dagiti ipagpagatang da iti pagadalan kang paili. Nalaing ka talaga dumiskarte, Gabriel. Saludo akin ka. Studitan, oh my God. Agur-urayan ti isyat ta. Apay nga ay Salome, ading ko. Di na kamatla malagi pan asarong karan ti anak mo. Nalabit ama kumikom laang manong. Ngam kanayon mo't ket di nga awagan nak. Di mo kaluban ti mading aramiden ti anak mo. Manong Sandro. Amukmat kay. Awagan nakalaang ti anak mo no agipawit ka iti kwarta. Saan ka de? Ado lang amin kano ti masapul da iji pagadalan da manong. Ay na, ngam panunutem kumamat Nagdakal ti impawit mo a kwarta kan kuana. Naibusan na dagaws. Awan pahin mabatbati kan ka. Ultimo sweldo, ipatulod mo amin kan kuana. Naimbag to na danon kayo dito'y balay da tata Sandro, Nana Salome. Ada na patig nga ibagak. Anya ka di day Tricia, balasang ko. Kuwang amin, Nana. Diyak amo, no kasano nga ibagak kada kayo daytoy. Sigurado nga min na masakitan kayo. Anya nga min day taya. Sige, ibagamlat ta, balasang ko. Ada nga min na amuak. May papan ka ni Gabriel, Nana. Naibaga ni Ma'am Lani kanya kay di kalman. Iso ko makanuti umay mangibaga kada kayo. Nga makumikom ka no ngamin. Anya ka di day ta. Ibagam ko man. Madanagan akon. Gaputa mga no maipapan iti anak ko ti kayat mo nga ibaga. Pasensya kayo, Nana. Ngam talaga amay papan ka ni Gabriel ti kayat ko nga ibaga. Masapul amaamuan niyo. Asaan apod no nga agad-adal iti sentro. Agbulbulakbol kan agin enjoy dalaang ka ni Daniel. Anya, ang kasanoan na amuam day tabalasang ko. Linuko na kadimanan ti anak ko. Kasanoan na amuan nyo asaan gaya mga agad-adal ti anak ko, madam. Ijay pagadalan, ijay sentro, tinakapasamakan na. Nalagip ko akinita tinagan ni Gabriel, ijay. Ngam nakla atak. Gaputaawan nakalista ag Gabriel Morales, ijay. Una yun no kasta. Linuko naklagayam ti anak ko. Tinasayaat, personal amapan kayo, ijay. Manang Salome. Panagnagan nyo ti amin. Anya ti amoyo. Amangan mo't no iti private school ti ayan na nga agad-adan. Ay, jackpot yun day ta, madam. Ijay National High School ti kunana nag-enrollan na. Kat no awan gayam nagan na ijay. Nalabit asan apod no nga agad-adal ti anak ko, Madam Lani. Una yan no bilang rinukunak manan ti anak ko. Sapay insaldakon ti kakaisuna sa ni Kwame. Kasano pa'y amabawik na ijay. Husto day ta na panagsangsangit mo, Mari Salome. Panagnakampay no pudno tinaamuam. Mapantay jay syudad, kat kasaritam ti anak mo. Ay, kaslag kapsutak iti kas di anaamuak, Mari. Diyak ni namnama kabaalan nak manan alukwan ni Gabriel. Ay, masyanak matkan ka, Mare. Ngam awan mo't maramidak. Apay mo't nga minakasjay ti naramid ti anak mo. Awan amo ka nagkuranga kiti anak ko. Ngam apay ang nagbali na sukir. Kanatangkan ti ulo na. Daniel! Daniel! Sa dino ti ayan mo? Pwede ka sumungbat! Diyos ka. Apay nga awan ni Daniel ito daw me. Napanan na nga ta. Awan mo talaga iti kawas na.
pinanawan na ka din. Sa payawan ng kwartak. Adda na ibati asurat iti lamisan. Basag man. Pasensya kan. Ngampim manawa kundita. Nalabit ang nakaawid akton iti balay mi apaman amabasam ti surat ko. Amok ang naibusen ti kwartam. Jak gayam kabailan ti agbyag asisyak. Kasapulak gayam ti pamilyak. Addaken kan no anya ti aramidem. Pay nga itapay ang pinanawanak ni Daniel. Sino pa'y ti kadwak? Awanan kwartak. Ultimo pagplitik nga gawid katawan. Anya nga ti aramidak itan. Pakawanan dak nanang. No nagulbudak kada kayo. Sana po no nagadalak. Apo yan naramid mo ti kastoy kanya, Gabriel. Amom ka di adara kan lingat mi ti day di amam ti pinagpuunan mi. Tapno magatang mi ti daga kan balay tayo. Ngamgaputa nagkari ka nga igaad mo ti agadal. Ingkedemak nga insalda. Kasano pa ita mapasubli ta dayjay? Kasano? Agbabawi ak. Gapo itikas di ngay naramid ko nanang. Ngami karek. Bumawi ak nanang. Ikandak iti mo di agundaway. Siyak to timang saka iti naisalda sa nikwa tayo. Tsaka mo, Gabriel. Ngamawanan maramidak. Panagkunakat na ipaay ko aminen. Makaamukan noon niya ti kayat mo nga aramiden. Total, natangkan ba't lang ti ulong. Pakawanandak ko mananang. Ulitak. Ikandak pa iti maudi agundaway. Agadala ko na talaga. Tap na mapasublik to ti balay kang daga tayo. Diyak amo ti sawak ita. Ala, ingkay sagada amin ang dagiti gamit mo. Tagawid tan. Awanan pagbayad ko dito'y kaseram. Ay na, kung natopay kag. Lino ko nakalaang ti awanan bain nga anak mo. Ay na, no siya klaang ti amana, dinusak ko man. Nagsakit man. Tsak amuno niya launay ti pagkaskas jayan na. Ngambay amon, saan mo nadangran? Total, awan matlaang ang dengdenggan na. Makaamon iti biyag na. Ne, anya ti kayat mo asawan? Makaamon iti biyag na. Gaputa saan kun apagadalan. Amangan no ibagbagam manan ti kasta. Ngam itad muntuman amin ang abirok mo kan kuana. Saan itan manong? Makamon iti biyag na. Gaputa awan mo't ipang pangag na apulos. Naimbag abigat mo, Madam Lani. Mabalin ka ding agsarita ta. Sika ka di dayta, Gabriel. Nagkutong kan ngimisit ka matan. Uwan, ma'am. Nagtrabaho ak namin iji garden. Kabayatan asa anak pa yan naka-enroll. Kayat mo asawan, agadal ka manan? No, mabalin ma'am. Mabalin apay kit din asaan. Agenrol kan, gaputa brigadan ita alawas. Sigurado, maragsakan ni nanang mo numaamuan na dayta. Sapay la ka mataagtalag ni nanang kanyak, ma'am. Ngamin, napasakitak iti husto iti kalabas. Basta agadal ka anaimbag. Ipakitam kan kuana anagbalbaliw kan. Uwan, ma'am. Kahit no, adan to pan na kay karik. Agpaayak, kas libraryan iti pagadalan. Tapno adan na yung ti allowance ko. Nasaya at dayta akapanunutam. Ngamno ita, agenrol kapay. Ingka itan, gaputa ang mga numaawanan ka iti islat. Uwan, ma'am. Katagyaman akmanan iti panagtalak yung kanyak. Pudnong agad adalak, Uncle. Narabyanak. Tanapaanak pa ngamin iti ayan ti may sa sideline ko. Naimbaglaan na yun ti allowance ko ti masweldok. Kasta. Manong nga tamat abulan ang maanusam ti agpamarang, Gabriel.
Sa anak ngagpampamarang angkal. Maawatan kayo no awanan pa nagtalak yung kanyak. Dahito yung natin may bagak. Ikar-karigatak ti makalpas iti panagadal ko. Ken ikar-karigatak ang mabawi ti sanikwami nga naisalda ni nanang. Kahit sapay la kuma, tamatong palmunto dayta. Gaputa di mo mat inikkan pateg, dagiti amin a panagsakripisyo ti inam para kan ka. Ikar-karigatak angkal. Kat sapay la kuma. Tatarabayan nak ti Diyos. Amo na ang nagbabawi akong dagiti dakas nga inararamin ko iti kalabas. Isong aure marigrigata nak. Ananusak. Masapol ang makabawi ak kaninanang. Matakderan nga ta ni Gabriel, dagiti Karina. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serya tayo ita alawas na pauluan. Sakripisyo. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.